Xyoo tshiab los txog. Peb pom peb tsis tau ncig. Pais lauj. Koj me koj zoo nkauj koj yom. Koj me tsis kom koj me koj ua ib tug nkauj li. 30 xyoo no 2021.